Ntawm no ne yog Thaj Maum Neeb tus nyuj, Thaj Maum Neeb Tsab tus nyuj nyob rau ntawm lub zos Maum Om ntawm no. Kub zoo kawg nkaus thiab kuj yog rog kawg nkaus, zoo nkauj kawg nkaus li nej pom na. Tus nyuj no ib tug nyuj txawj tshaj plaws, nrau zoo kawg nkaus li na. Hawj kawg nkaus li lawm. Los rau lub sij hawm no twb yog yuag zog na, ob hnub ntawm muaj zaub mas rog dua no thiab tab sis mas ob hnub no yuag yuag lawm ces yuag zog ces kuj yog khav tsis tshua heev lawm thiab tab sis mas yeej tseem hawj kawg nkaus na. Nyob rau ntawm Maum Om ntawm no, yog tej nyiam no los ho noog tau thiab. Tus xov tooj rau kuv tus lej xov tooj nyob ntawm ib sab ntawm, tom ib sab ntawm kuv tus YouTube sab hauv na. Sab tom nab kawg nkaus tas, nej mus swb kawg nkaus tas ces pom kuv tus lej xov tooj nyob rau sab tom. Hu tau rau kuv na, lej WhatsApp na. Nej mus pin raws WhatsApp tuaj thiaj laib na, vim tias kuv tsis dhau hauv, yog nej ua npawb hu ces hu tsis laib na. Rog kawg nkaus li tus nyuj no, kub zoo kawg nkaus nej pom no na. Taub hau zoo nkauj kawg nkaus nej pom no xwb. Tej nyiam no ho noog tau thiab tus nyuj no. Zoo nkauj kawg nkaus na, rog kawg nkaus. Hnub no lawv cab tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm Nas Dis no na. Tus nyuj no kuj yog sib nraus heev kawg nkaus li na, hawj kawg nkaus li. Pob tw puv nkaus li nej pom no xwb na, rog kawg nkaus li. Yog leej twg nyiam no los ho sau ntawv noog tau thiab. Hnub no lawv muab coj tso sib nraus nyob rau ntawm Nas Dis no, soj qab saib saib yuav nrau tau zoo li cas na. Yog ib pliag yog nrau no los kuv mam li muab thaij tso rau tom kuv tus Facebook, nej mus saib nyob rau tom kuv twb sau kuv tus lej xov tooj thiab kuv tus Facebook tso rau sab tod. Ces yog tias ib pliag yog nrau ces kuv muab tso rau kuv tus Facebook, nej mus saib rau hauv kuv tus Facebook, tus Facebook sau Xyooj Lis na. Nej mus saib rau tod. Ho yog tsis mus saib tod tsis pom tej zaum nws tsis nrau kuv tsis tso na. Kuv tso nrau, yog nrau no ces kuv muab tso nyob rau sab tod na. Khav leg li no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg nkaus, rog kawg nkaus du lug li nej pom no xwb. Kuj khav tau zoo kawg nkaus na tus nyuj no. Hais txog liab ntaus kub thiab dig xwb ces yeej txawj kawg nkaus li na. Ib phaj nyuj ib yam xwb ces yeej ntes tsis tau nws li na, vim tias rog muaj zog kawg nkaus lawm tus nyuj no. Rog kawg nkaus li na. Nyuj zoo nkauj ces zoo nkauj li no xwb. Khav leg xwb na. Saib seb nrau tau zoo li cas na. Yuav muab tso nyob rau lub tshav. Nyuj tuaj coob kawg nkaus li na hnub no na. Soj qab saib mus kuv tso cov nyuj ib tug zuj zus rau nej saib. Yog cov xav saib sib nraus ces ho mus saib nyob rau tom kuv tus fev na, kuv thaij cov sib nraus nyob rau tom kuv tus fev lawm. Yog leej twg nyiam saib cov sib nraus no mus saib nyob rau sab tod, kuv tso nyob rau sab tod na. Ntawm no ces yog kuv thaij cov nyuj zoo nkauj xaus nyob ntawm no tso rau kuv tshooj YouTube. Yog leej twg ho nyiam saib tshav sib nraus no los mus saib nyob rau tom kuv tus Facebook Xyooj Lis nyob rau sab tod na. Kuv muab tso cov khiv sib nraus, kuv muab tso rau tod lawm. Yog leej twg nyiam saib cov sib nraus ces mus saib nyob rau sab tod, ho yog tias nyiam saib cov nyuj xaus xwb no los ho saib nyob rau hauv no. Es ho nyiam tus twg no los ho sau ntawv los yog hais tias hu rau kuv tus lej xov tooj nyob rau kuv tso lej xov tooj tib si na. Yog leej twg nyiam no hu noog tau thiab. Cov nyuj no nyob rau Maum Oo tag nrho ne, nyob rau npab Maum Oo tag nrho. Tab sis mas nws nyob txawv khoob txawv khoob xwb. Kuj coj tuaj nyob sib nraus nyob rau hnub no nyuj kuj tuaj coob kawg nkaus thiab. No na yog tus nyuj dub zoo nkauj kawg nkaus na, nyob rau ntawm Mas Om ntawm no. No cab tuaj tso sib nraus nyob ntawm tshav Nas Dis ntawm no ne. Kuj yog hawj kawg nkaus thiab rog kawg nkaus lawm ntu no. Rov qab tawm rau lub nyas ntuj qhua no ces tsis tshua muaj zaub ces rog tsis tshua. Rov qab tawm rau lub nyas ntuj nag mas thiaj muaj zaub heev ces thiaj rov qab rog heev. Lub sij hawm no mus ces lawv tsis tshua tso nyuj sib nraus nyob rau, tsis tshua tso nyuj sib nraus lawm ces tsis tshua muaj zaub ces cov yuag zog yuag zog ces tsis cab tuaj na. Ntawm Mas Om ntawm no nyuj coob tshaj plaws na. Lawv kaw nyuj coob tshaj plaws tab sis mas ntu no nyuj tsis muaj zaub ces tsis tshua cab tuaj tso sib nraus lawm. Tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus nej pom no. Hawj kawg nkaus thiab kub zoo kawg nkaus nej pom no thiab. Tus nyuj loj thiab kub zoo kawg nkaus. Tus nyiam no los sau ntawv no rau, hu xov tooj tau rau kuv no, kuv tso kuv tus lej xov tooj nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube. Qhov tau kawg nkaus kuv sab tod nyob rau sab tod lawm yom, ces yog leej twg xom cai no sau ntawv hu xov tooj rau kuv tau na. Nyob rau ntawm Mas Om ntawm no xwb tus nyuj no zoo nkauj kawg nkaus na, hawj tiag tiag li na. Kub zoo kawg nkaus thiab lawv pub pub tau ib ob xyoos no thiab. Tab sis mas tej muaj neeg tsis tau muaj neeg tuaj muab txog nqi tej lawv kuj tsis tau muag thiab. Yog leej twg ho nyiam no los tuaj muab nqi seb lawv ho puas kam muag, puas kam tso li cas na. Nkaus lawv npoog nej pom li no xwb. Kuj yog ntu kawg nkaus li nej tus nyuj no. Lub sij hawm no yog nquag nquag thiab tu tau nyuj xwb na, vim tias nroj rhuav daj rhuv li nej pom ntawm no xwb ces zaub tuag tag tsis muaj zaub ces tsis nquag tiag tiag ces pub tsis tau nyuj li na. Lawv cov ib txwm tu nyuj no lawv thiaj li nquag thiaj li pub tau nyuj du lug li nej pom no xwb. Yog tsis rau siab ces nyuj yeej kawg yuag na, sij hawm no yog dub kav tsawv xwb ces nyuj yeej kawg yuag li tab sis mas lawv nquag ces lawv mus xawb pem tej kaum dej kaum hav tau kua taub kua nqeeb tej los pub. No no tus nyuj txhov nyob zoo nkauj kawg nkaus. Tus kwv tij nyob rau lub zos Nas Nyoos, tus kwv tij Hmoob Lis tus nyuj kuj yog rog kawg thiab kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Hnub no lawv muab coj tuaj tso sib nraus nyob rau ntawm Nas Dis ntawm no. Soj qab saib seb yuav nraus tau zoo li cas na, tus nyuj no kuj yog muaj xwb pab vas nraus tau zoo kawg nkaus li thiab. Hnub no kuv yeej pom muaj kiag na, yeej sib nraus tau zoo kawg nkaus na. Yog tus kwv tij Hmoob Lis nyob pem lub zos Nas Nyoos, kuj yog tso nyuj sib nraus kawg nkaus na, cab deb kawg nkaus. Rog kawg nkaus li tus nyuj no. Hawj kawg nkaus na. Zoo nkauj kawg nkaus tus nyuj no, rog kawg nkaus nej pom no thiab. Ib tug nyuj txhov na. Leej twg nyiam no sau ntawv noog tau thiab, hu rau kuv tus xov tooj tso rau tom tshooj YouTube yom. Sau ntawv noog tau na, leej twg nyiam na, nyob rau Nas Nyoos, yog ib tug kwv tij Hmoob Lis nyob rau Nas Nyoos tau na. Nyob rau Nas Nyoos mus ua ntawm peb no, kuj nyob tsis deb ntawm peb thiab tab sis mas kuj yog nyob ib nyuag ntu kev thiab na. Saib seb leej twg ho nyiam no los sau ntawv noog thiab kuv mam li mus saib rau nej los yog tias hu tooj rau kuv tuaj kuv mam coj nej mus saib na. Hwj kawg nkaus li tus nyuj no. Tseem tig mus sib nraus, yus xav sib nraus heev na. Soj qhov saib mus seb nraus tau li cas na. Kub zoo nkauj kawg nkaus li nej pom na. Zoo nkauj kawg nkaus li tus nyuj no. Kub zoo kawg nkaus li nej pom ntawm no thiab. Xov tooj tsis tshua zoo ces yog rub ze ces muaj ntsis caum. Txhob xav li cas thiab. Cov nyuj dawb no yeej zoo nkauj kawg nkaus na, cov nyuj dawb.